Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Andi Muhammad Fardan Saki and my nickname is Fardan. I wanna read lesson. I wanna read from lesson 114 to lesson 123. Lesson 114. I've got none. Have you got any chocolate? I haven't got any. Have you got any chocolate? I've got not chocolate. Have you got any chocolate? I've got none. Have you got any chocolate? I haven't any either. Have you got any chocolate? Neither have I. Pelajaran 114. Saya tidak mendapatkan apapun. Sudah kamu mendapatkan coklat? Saya belum mendapatkan beberapa. Sudahkah kamu mendapatkan coklat? Saya tidak mendapatkan coklat. Sudahkah kamu mendapatkan coklat? Saya tidak mendapatkan apapun. Sudahkah kamu mendapatkan coklat? Saya belum mendapatkan juga. Sudah kamu mendapatkan coklat? Saya juga belum dapat. Have you got any envelopes? I haven't got any. Have you got any envelopes? I've got no envelopes. Have you got any envelopes? I've got none. Have you got any envelopes? I haven't any either. Have you got any envelopes? Neither have I. Sudah kamu mendapatkan amplop? Saya belum mendapatkan beberapa. Sudah kamu mendapatkan beberapa amplop? Saya tidak mendapatkan amplop. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa amplop? Saya tidak mendapatkan apapun. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa amplop? Saya belum mendapatkan juga. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa amplop? Saya juga belum mendapat. Have you got any cake? I've got some. Have you got any cake? So have I. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa kue? Saya telah mendapatkan beberapa. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa kue? Saya mendapatkan juga. Have you got any biscuits? I've got some. Have you got any biscuits? So have I. Sudahkah kamu mendapatkan beberapa biskuit? Saya telah mendapatkan beberapa. Sudah kamu mendapatkan beberapa biskuit? Saya mendapatkan juga. Lesson 115. Pelajaran 115. Helen, isn't there anyone at home? Jim, I'll knock again, Helen. Everything's very quiet. I'm sure there is no one at home, Helen. But that's impossible. Pat and Tom invite us to lunch. Look through the window. Helen, can you see anything? Jim, nothing at all. Helen, let's try the back door. Jim, look, everyone's in the garden. Pat, hello, Helen. Hello, Jim. Tom, everybody wants to have lunch in the garden. It's nice and warm out here. Pat, come and have something to drink. Jim, thanks, Pat. May I have a glass of beer, please? Pat, beer? There's none left. You can have some lemonade. Jim, lemonade? Tom, don't be like her, Jim. She's only joking. Have some beer. Helen, tidakkah ada orang di rumah? Jim, saya akan mengantuk lagi, Helen. Segala sesuatunya sangat dia. Saya yakin tidak ada orang di rumah, Helen. Tapi itu tidak mungkin. Pat dan Tom mengundang kita makan siang. Lihatlah melalui jendela, Helen. Dapatkah kamu melihat sesuatu? Jim, tidak sama sekali. Helen, ayo kita coba pintu belakang. Jim, lihat semua orang di taman. Pat, halo Helen. Halo Jim. Tom, setiap orang ingin mendapatkan makan siang di taman. Pat, kemarilah dan dapatkan sesuatu untuk diminum. Jim, terima kasih. Pat, bolehkah saya mendapatkan segelas bir? Tolong. Pat, bir? Tidak ada yang tersisa. Kamu bisa mendapatkan beberapa lemon. Jim, lemon? Tom, jangan percaya dia. Jim, dia hanya bercanda. Dapatkanlah beberapa bir. Lesson 116.
every, no, any, and some. Pelajaran 116. Setiap, tidak satu pun, sesuatu, dan beberapa. Everybody is asleep. Everyone is asleep. Everybody is asleep. Everything is untidy. I look for my pen everywhere. Is there anyone at home? Is there anybody at home? Is there anything in that box? I couldn't find my pen anywhere. There is no one at home. There is nobody at home. There is nothing in this box. Where did you go yesterday? No, here. I stayed at home. There is someone in the garden. There is somebody in the garden. There is something under that chair. My glasses must be somewhere. You're wearing them. Setiap orang tidur. Segala sesuatunya tidak rapi. Saya mencari pulpenku di mana-mana. Adakah seseorang di rumah? Adakah sesuatu di dalam kotak itu? Saya tidak bisa menemukan pulpenku dimanapun. Tidak ada orang di rumah. Tidak ada sesuatu di dalam kotak itu. Kemana kamu pergi kemarin? Tidak kemana-mana. Saya berada di rumah. Ada seseorang di taman. Ada sesuatu di bawah kursi itu. Kacamataku pasti berada di suatu tempat. Kamu sedang memakainya. Ikuti rumus yang kita tulis. Apa ditulis? Ya, ikuti saja itu. Lesson 117. Pelajaran 117. When my husband was going into the dining room this morning, he dropped some coins on the floor. Ketika suamiku sedang pergi ke ruang makan tadi pagi, dia menjatuhkan beberapa koin di lantai. There were coins everywhere. We looked for them, but we could not find them all. Ada beberapa koin di mana-mana. Dia mencarinya, tapi dia tidak dapat menemukannya semua. While we were having breakfast, our little boy Tommy found 2 small coins on the floor. Pada saat kami sedang menikmati sarapan, anak kecil kami, Tommy, menemukan 2 koin kecil di lantai. He put them both into his mouth. We both tried to get the coins, but it was too late. Tommy had already swallowed them. Dia menaruh keduanya ke dalam mulutnya. Kami berdua mencoba mendapatkan koin itu, tapi itu terlalu terlambat. Tommy telah menelannya. Later that morning, when I was doing the housework, my husband telephoned me from the office. Kemudian di pagi itu, ketika saya sedang mengerjakan pekerjaan rumah, suamiku menelpon dari kantor. How's Tommy? He asked. I don't know. I answered. Tommy's been to the lavatory 3 times this morning, but I haven't had any chance yet. Bagaimana Tommy? Dia bertanya. Saya tidak tahu. Saya menjawab. Tommy telah berada di toilet 3 kali pagi ini, tapi saya belum mendapatkan beberapa koin. Lesson 118. What were you doing? Pelajaran 118. Apa yang mereka lakukan? What were you doing? Someone knocked at the door when I was having breakfast. What were you doing? When I was leaving the house, the postman arrived. Just as I was opening the front door, the telephone rang. What were you doing? She slept and hurt herself while she was getting off the bus. What were you doing? He cut himself while he was shaving. What were you doing? My wife was cooking the dinner while I was working in the garden.
Apa yang sedang mereka lakukan? Seseorang sedang mengetuk pintu ketika saya sedang menikmati sarapan. Apa yang sedang mereka lakukan? Ketika saya sedang meninggalkan rumah, tukang pos tiba. Apa yang sedang mereka lakukan? Saat saya sedang membuka pintu depan, telepon berbunyi. Apa yang sedang mereka lakukan? Saya terselip dan terluka pada saat saya sedang keluar dari bus. Apa yang sedang mereka lakukan? Dia terluka saat dia sedang bercukur. Apa yang sedang mereka lakukan? Istriku sedang memasak makan malam ketika saya sedang bekerja di taman. Lesson 119. Do you like stories? I want to tell you a true story. It happened to a friend of mine a year ago. Pelajaran 119. Apakah kamu menyukai sejarah? Saya ingin memberitahu kamu sebuah kisah nyata. Itu terjadi kepada seorang temanku tahun-tahun yang lalu. While my friend George was reading in bed, two thieves climbed into his kitchen. Ketika temanku George sedang membaca di tempat tidur, dua orang pencuri memanjat ke dapurnya. After they had entered the house, they went into the dining room. It was very dark, so they turned on a torch. Setelah mereka masuk ke rumah, mereka pergi ke ruang makan. Itu sangat gelap, jadi mereka menyalakan sebuah senter. Suddenly, they heard a voice behind them. What's up? What's up? Someone called. The thieves dropped the torch and ran away as quickly as they could. Tiba-tiba mereka mendengar sebuah suara dari belakangnya. Ada apa? Ada apa? Seseorang memanggil. Para pencuri itu menjatuhkan senter dan berlari secepat mereka bisa. George heard the noise and came downstairs quickly. George mendengar keributan dan datang ke lantai bawah dengan segera. He turned on the light, but he couldn't see anyone. The thieves had already gone. Dia menyalakan lampu, tapi dia tidak bisa menemukan siapapun. Para pencuri telah pergi. But George's parrot, Henry, was still there. What's up, George? He called. Nothing, Henry, George said and smiled. Go back to sleep. Tapi burung beunya George, Henry masih di sana. Ada apa, George? Dia memanggil. Tidak apa-apa, Henry, George berkata dan tersenyum. Kembali dia tidur. Lesson 120. It had already happened. Pelajaran 120. Itu telah terjadi. It had already happened. I asked the price of the car, but they had already sold it. I ran to the platform quickly, but the rain had already left. Have gave us our copybooks after he had corrected them. She went on holiday after she had taken the examination. She had finished the housework before she went out. We had dinner before they arrived. Saya menanyakan harga mobil itu, tapi mereka telah menjualnya. Saya berlari ke platform dengan cepat, tapi kereta telah berangkat. Dia memberikan kami fotokopi buku setelah dia mengoreksinya. Dia pergi liburan setelah dia ikut ujian. Dia telah menyelesaikan pekerjaan rumah sebelum dia pergi keluar. Kami telah mendapatkan makan malam sebelum mereka tiba. Lesson 121. Pelajaran 121. Customer. I bought 2 expensive dictionaries here half an hour ago, but I forgot to take them with me. Manager. Who served you, sir? Customer. The lady who is standing behind the counter. Manager. Which books did you buy? Customer. The books which are on the counter. Manager. Did you serve this gentleman half an hour ago, Miss Roberts? He says he's the man who bought these books. Miss Roberts. I can't remember, sir. The man whom I served was wearing a hat. Manager. Have you got a hat, sir? Customer. Yes, I have. Manager. Would you put it on, please? Customer. All right. Manager.
Is this the man that you serve, Miss Roberts? Miss Roberts. Yes, sir. I recognize him now. Pembeli. Saya membeli 2 kamus mahal di sini setengah jam yang lalu, tapi saya lupa mengambilnya untukku. Manajer. Siapa yang melayani Anda, Tuan? Pembeli. Wanita yang sedang berdiri di belakang kasir. Manajer. Buku-buku yang mana yang Anda beli? Pembeli. Buku-buku yang di kasir. Manajer. Apakah Anda melayani lelaki ini setengah jam yang lalu, Nona Roberts? Dia mengatakan dia adalah orang yang membeli buku-buku ini, Nona Roberts. Saya tidak bisa melihatnya, Tuan. Lelaki yang saya layani itu menggunakan sebuah topi. Manajer. Sudahkah Anda mengenakan sebuah topi? Pembeli. Ya, saya sudah. Manajer. Bersediakah Anda memakainya? Tolong. Pembeli. Baiklah. Manajer. Apakah ini lelaki yang Anda layani, Nona Roberts? Nona Roberts. Ya, Tuan. Saya mengenalnya sekarang. Lesson 122. Who, whom, which, and that. Pelajaran 122. Siapa, yang mana, dan yang. Who serve you? The man who is standing behind the counter. Who serve you? The woman that is standing behind the counter. Who is making all that noise? The men who are repairing the road. I served him yesterday. He is the man whom I served yesterday. I served her yesterday. She is the woman that I served yesterday. I saw them yesterday. They are the men whom I saw yesterday. Which book did you buy? The book which is on the counter. Which books did you buy? The books that are on the counter. Which dog is yours? The dog which is carrying that basket. Siapa yang melayani Anda? Lelaki yang sedang berdiri di meja kasir. Siapa yang melayani Anda? Lelaki yang sedang berdiri di belakang meja kasir. Siapa yang sedang membuat keributan itu? Lelaki yang sedang memperbaiki jalan itu. Saya melayani dia kemarin. Dia adalah lelaki yang saya layani kemarin. Saya melayani dia kemarin. Dia adalah perempuan yang saya layani kemarin. Saya melihat mereka kemarin. Mereka adalah para lelaki yang saya lihat kemarin. Buku yang mana yang Anda beli? Buku yang di atas meja kasir. Buku-buku yang mana yang Anda beli? Buku yang di atas meja kasir. Anjing yang mana milik Anda? Anjing yang sedang membawa keranjang itu. Lesson 123. Bill. Look, Bob, this is a photograph I took during my trip to Australia. Bob, let me see it. Bill. Bob, this is a good photograph. Who are these people? Bill, they're people I met during the trip. Bill, that's the ship we traveled on. Bob, what a beautiful ship. Bob, who's this? Bill, that's the man I told you about. Remember? Bob, ah yes, the one who offered you a job in Australia. Bill, that's right. Bob, who's this? Bill, Wes. Bob, it's not you, is it? Bill, that's right. Bill, I grew a bird during the trip, but I shaved it off when I came home. Bob, why did you shave it off? Bill, my wife didn't like it. Bill, lihat Bob, ini adalah foto yang saya ambil selama perjalanan saya ke Australia. Bob, biarkan saya melihatnya. Bill, Bob, ini adalah sebuah foto yang bagus. Siapa orang-orang ini? Bill, mereka adalah orang-orang yang saya temui selama perjalanan. Bill, itu adalah perahu yang kami tumpangi. Bob, betapa bagusnya perahu itu. Bob, siapa ini? Bill, itu adalah lelaki yang saya ceritakan padamu. Ingat? Bob, ah ya, seseorang yang menawarkan kamu sebuah pekerjaan di Australia. Bill, itu benar. Bob, siapa ini? Bill, tamu. Bob, itu bukan kamu, kan? Bill, itu benar. Bill, saya menumbuhkan sebuah jenggot selama perjalanan, tapi saya mencukurnya ketika pulang ke rumah. Bob, kenapa kamu mencukurnya? Bill, istriku tidak menyukainya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harus bilang my name mo.